Santu bo ta, Señor. Gloria, gloria. Gloria na bo nomber, Yahweh. Aleluya. Dios ta bon. Aleluya, aleluya. Dios ta bon. Aleluya, Dios ta poderoso. Aleluya. Dios ta bon. Santu e ta, poderoso Dios ta. Aleluya, grandi bo ta, Señor. Manifestá, manifestá, Señor, ku bo poder i gloria. Oh, sí, Spiritu Santu, awe ta bo dia. Oh, Santu Spiritu Santu di Dios, manifestá ku poder i gloria awe. Manifestá, manifestá, Señor. Glorifiká bo mes den e ora aki, den e momento aki, den kurasonnan, Señor, den mente. Aleluya, Señor, bo palabranan tin poder, Abba Tata. Bendishoná ministerio, mi ta bendishoná internashonal. Bendishoná e pastor, e profeta, bendishoná e miembronan, evangelista. Siñadónan, aleluya, Señor. Bendishoná e apòstelnan, aleluya. Lanta nan for di soño, Señor. Lanta nan, Adonai, ku ku gloria, ku grasia, ku miserikordia, ku testimonio, Señor. O Dios, santu bo ta, Señor. O Dios, o santu Dios, presioso ta bo nòmber. Glorifiká bo mes den e dia akí, Señor. Manifestá, manifestá. Manifestá ku poder. Felismente, Saserdote Bendolf Senchi, Enschede kompletu. Lantá, lantá pa sirbi e Dios Todopoderoso aki, e Dios fuerte i balente, e Dios ku ta hasi tur kos imposibel bira posibel pa nos. Felismente nos pastornan, nos saserdotenan, profetanan, tantu riba YouTube i Facebook nos tin e oportunidat pa bini huntu, pa animá otro, pa resa pa otro, pa intersedé pa otro den unidat di orashon, den unidat di Spiritu Santu. Laga nos kompartí e programa. Henter un programa e ta un enkuentro sobrenatural ku nos Dios i ku su santunan. Nos ta su santunan, nos ta su sirbidónan. E angelnan ta subi baha pa yuda nos awe. Laga nos buska Dios ku henter nos kurason, spiritu, alma i kurpa. El a kuminsá manifestá for di den oranan di mardugá, el a manifestá, awor e ta manifestá den meinta tambe. E ta manifestá, e mester manifestá den alabansa i adorashon, e ta presentá. Ador'é. Yahweh Jireh se manifestará, Rafa se manifestará, se manifestará. E ta manifestá aki den tera tambe, meskos ku na shelu. Se manifestará, Rafa se manifestará, se manifestará. E Dios sanador, e ta manifestá p'e sana e enfermonan. E lo sana enfermonan, e lo sana, e lo sana, e ta sanando, e ta sanando enfermonan. E enfermonan di kurason, di spiritu, alma, di mente, di kurpa, di wesu, di organonan, risibí sanashon. Risibí sanashon, pasobra Yehova Rafa ta manifestá su poder di sanashon. E ta, e ta sana. Sanador ta su nòmber. E ta manifestá, e ta manifestá. E ta manifestá, mester manifestá, pasobra nos a yama yam'é Yahweh Rafa. Yam'é, yam'é, yam'é na su nòmber, Jehová Rafa, manifestá den mi bida, manifestá den mi situashon, manifestá den mi bida, manifestá den mi situashon. Hey! Bo finansa ta wòrdu saná. Bo wesunan ta wòrdu saná. Deklará, Mi ta saná. Mi ta saná den spiritu, alma i kurpa. Mi fe ta pone mi ku mi ta sana pasobra mi ta kere den Yehova Rafa. Se manifestará, e Palabra di Dios ta bisa, E ta bai bin bèk bashí. E ta manifestá den mi. E ta kumpli den mi. E Sanador ta sana mi wesunan. E ta sana mi, e ta sana mi múskulonan. Su Palabra ta bisa dor di su yaganan, Mi ta saná. Mi ta saná, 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 mi ta saná. Deklar'é! Bula riba bo pianan, bisa, Mi ta saná. Bula, dal un gritu di húbilo, bisa, Mi ta saná! Mi ta saná! Ta loke dòkter ta bisa, ta loke remedi ta bisa, ta loke Dios a bisa, Mi ta saná! Den mente, den pensamentu, den kurason, den spiritu, den boka. Hey, unda ku enemigu a pasa, awe nos ta drenta bin bis'é, Sali pafó! Sali pafó! Mi ta saná! E sanador a drenta, Jehova Rafa ta su nomber, deklar'é, Dokter riba tur dokternan, dokter riba tur dokternan ta drenta, drenta wesu, drenta karni, drenta spiritu, alma, kurpa, mente, shelu, tera, e, el a drenta den e airenan p'e sana e tera. Tur maldishon tin ku sali awe, ban. Liberá, wòrdu liberá, sana, sana, sana. Ku bo fe. Nos ta papiando kosnan di fe. Ey, e enemigu di bo bida tin ku kore awe. Profetanan a lanta kaba, pastornan t'ei pa bati e demoñonan ku ta molestiá bo biba. Sali pafó! Fuera! Be rebuked! Be destroyed! Get lost! Sali! Deklar'é, Sali pafó! Habri porta pa e sali! Habri e porta bis'é, Sali pafó! Mi ta ordená bo pa bo sali, diabel, shushi, stinki! Bai tera seku! Aki bon ta, aki bon tin luga. Mi yama e tèmpel di Spiritu Santu. Mi kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. No tin kaminda pa bakteria, no tin kaminda pa vírus, no tin kaminda pa malesa, no tin kaminda pa, ey, no tin nada di e obranan di skuridat ku por keda kaminda tin e lus ku ta bria den bo. Laga e lus bria den bo, Filomena. Laga e lus bria den bo, Jeanette. Ban, lanta e lus di awe meinta. E strea di meinta tin ku bria pa bo, Saserdote Randolph. Lanta e lus pa Enschede. Lant'é, lant'é, tur pensamentu diabóliko nos ta arestá nan. Tur spiritu diabóliko, tur pensamentu diabóliko, tur pensamentu negativo, arestá nan, mara nan, kue nan, prisioná nan. Desobedensia, mi ta arestá bo. Malesa, mi ta arestá bo. Paso Yahweh manifestará, Yahweh ta manifestá p'e mustra bo ku e ta Dios. Se manifestará, e ta manifestá. Deklará ku bo fe. Ban halsa bo mana na laira, bo spada dan laira pa kap tur lokual ku a gaña bo, tur lokual ku a tur lokual ku a stroba bo. Kap nan, ban, Yahweh, swai ku bo spada, bo isa bo brasa, swai e. Bo por kuminsá train bo mana, pasobra Dios su palabra ta bisa, Mi ta train bo brasa, mi ta train bo dedenan pa e guera ku e bataya. Bo tin cu isa bo man awe. Sí. Oh, santu rabababa yendarabakaya! Bo por mas, Randolph, ban declar'é. Den nòmber di Kristu Hesus, nos ta manda tur loke ta impuru tera seku, tera seku seku, tur loke ta impuru. Impuresa, bo ta bai tera seku awe. Dolor, bo ta bai tera seku. Pobresa, tera seku. Ruina, tera seku. Enfermedat, tera seku. Kanser, diabetis, hooikoorts, ey, handicap, kiko ku e malesa tin su nòmber, kua nòmber ke tin, Tera seku e potestatnan ku e gobernantenan ta tur demoñonan ta bai tera seku. Enemigo, aki ta Dios tin, bati ta bati bo. Aki ta sla so e ta haña. Amen. Aki ta sla so e ta haña. Urababaya, rebababababababa, sokorobo shakarabababa yendere. Ora ki ta ora pa Spiritu Santu, niun otro spiritu no ta papia. E Spiritu Santu so ta papia. Restitushon. Spiritu Santu ta papia restitushon, tur loke ku enemigu a hòrta. Shete bia bèk, mas tantu e tin ku duna bèk. Ora na bo e bèk, bisa el e na bo bo salú bèk. Ta di bo e ta, ta bo herensia, bo bo laga enemigu hòrta bo, keda hòrta bo, ta bo tesoro. Ta bo tesoro. Ban kuminsá kue bo tesoro ku e spada, machete, hacha. Kue nan, kue machete, kue hacha we, kue spada di Spiritu Santu, kue Beibel, kue pen, papel, skreft. Kuminsá kue e armanan spiritual. Kuminsá tun un enkuentro ku bo amor divino bo ta awor aki. Mi ta presentá bo, nos ta presentá ministerio, mi ta bendishoná internashonal, Señor. Huntu ku e kabes di e ministerio, Pastor Elton Jansen, huntu ku ami, e profeta di e kas aki, Señor, di e kurpa di ministerio, mi ta bendishoná internashonal. Komo profeta Soraida Jansen Duensa, nos ta baha nos kabes huntu ku e otro rumannan, huntu ku e otro sirbidónan, nos tur ta baha nos kabes, baha nos kurason, baha nos pensamentunan, baha tur kos ku tin ku wòrdu bahá dilanti di e presensia di Yehova Dios. Yahweh ta su nòmber, Elohim, El Shaddai, El Roí, El Elyon, El Elom, Adon Olam, e Dios di universo, e tin hopi nomber, pero un e ta, e ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e guardian di Israel ku no ta drumi, no ta kabishá, e ta nos Abba, Tata, e ta nos Adonai, e ta nos Elohim, e ta nos Jehovah Rafa, nos Sanador, nos Dokter riba tur dokternan, e ta nos Yeshua, e ta nos Salbador. E ta esun ku ta salba di morto, e ta esun ku ta salba e pekador di pikanan di morto. Haleluya! Danki Señor, nos ta baha kompletamente, baha tur bo kurason, baha, baha bo karakter, baha tur lokual ku ta halsá den bo, ku no ta duna Dios e oportunidat pa Spiritu Santu por por hasi su trabou. Den bo ba tur orguyo, ba tur pensamentu, mi ta drenta den e mente ke palabranan ki arestá tur pensamentu di desobedensia, tur desobedensia ta wòrdu arestá, tur desobedensia, tur palabra ka lanta, tur fòrti ka lanta kontra di e palabra, e sabiduria. E konosementu di Dios ta wòrdu arestá i nos ta mara nan na kadena kue nan den bui i bisa e angel di Jehová, Dios ta ordená su angel pa kue nan bai ku nan, lastra nan bai tera seku ku nan, lastra nan bai fièrnu ku nan, lastra bai Sehol ku nan. Bai, bai, bai tera seku, laga skuridat hala kita for di bo tur desobedensia, tur orguyo, paso Dios ta bisa e orguyoso e ta wak e djaleu, i nos no ta orguyoso. Skuridat tambe ta bai tera seku, tur lokual ku. e enemigu a programá awe ta bai tera seku den e nòmber di Kristu Hesus. Den e nòmber di Kristu Hesus, kuminsá liberá bo kas, bo kambernan, bo portanan, bo bentananan, kaminda bo a habri, kaminda keda habrí ku e enemigu por a drenta i hasi un bochincha den bo kas, hasi un bochincha den bo kurpa. Ku bo abri bo boka papia palabranan malu, palabranan shushi, palabranan ku ta desagradá Dios, awe laba bo boka di tur impuresa ku e sanger di Kristu Hesus. Amèn. Pasobra nos ta sirbi un Dios santu, un Dios limpi, un Dios puru i e programa ta un programa di momento di santidat, un momento, un enkuentro ku e Dios riba tur diosnan, e Dios divino, e Dios ku a traha shelu i tera, laman, universo, planetanan, bestia, paranan, tur flor, tur mata, tur yerba, tur bestia, tur piská, ta E a traha nan. Abo ku mi ta Su imágen i semehansa i nos ta baha pa E krese. Amèn. Laga Dios krese pa bo por haña oportunidat di komprondé ku nos ta aki riba tera i E ta sintá den shelu riba su trono. E ta sintá den shelunan riba su trono gobernando riba henter e mundu, gobernando den henter e universo, e t'e gobernante, e t'e gobernador, e t'esun ku ta reina i goberná, e t'esun ku tin nos na bida, e t'esun ku por lanta esnan ku a bai nos dilanti kaba den morto, el a ka bai den stòf kaba, e lo lanta nan e dia primintí, pasobra el a primintí ku el a lanta e mortonan for di morto, e lo lanta su santunan. pa biba pa semper huntu kuné. Amèn. Laga nos glorifiká Dios. Laga nos halsa Dios pa e por halsa nos na e momento apropiá. Tin un momento apropiá ku e lo bai halsa nos. Amèn. Tin un momento, tin awe ta bo dia. Laga Spiritu Santu yena bo, pasobra bo mester di e Spiritu Santu. Sin Spiritu Santu, nos un por traha den e Reino di Dios. Mi ke ma alsa bo mannan, dobla bo rudianan si bo por, lanta para si bo por. Stretch bo mannan, deklará ku bo ta stima Spiritu Santu. Lag'é kaptivá tur bo ser. Lag'é kaptivá tur bo ser. Bis'é atami aki. Stima bo mas. Stima Dios, stim'é, stima Spiritu Santu. E ta nos Konsolador, e ta nos Maestro. Tu Santu Kai riba mi, kai riba ministerio mi ta bendiciona internacional Señor. Yena nos awor aki riba Facebook y YouTube mas di bo, mas di bo poder, mas. Mi kema bo, mi stima bo Spiritu Santu, bo a captiva mi ser. I kada dia mi ta stima bo mas. Bis'é, Toka bo kurason. Ban toka e kurason di Dios. Ban toka kurason di nos Abba Tata. Aleluya, aleluya. I serka di bo. Bo poder ta renoba, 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 Spiritu Santu. Nada no por iguala bo, Papa. Nada no por iguala bo. E momento ki ta entre ami ku bo, bis'é. Bisa Spiritu Santu, ta abo ku bo Tata, abo ku Spiritu Santu, laga bo spiritu sali i topa ku Spiritu Santu. Rason, mi bida ta den bo man, hala mi serka, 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 serka di bo. Ai, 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 nos ta drenta e namorada su kurason, namor'é, namor'é. Por rica di encuentro. Enkuentro ku bo. Aleluya! Mi ta mira hòmber i muhénan namorá di nan Dios, namorá, namorá di Spiritu Santu, namorá di Su palabranan, namorá di Su brasanan, laga e brasa bo. Kai riba mi. Ey, ta bo orashon esaki, ta bo klamor. Ta bo sunchi ku bo brasanan bo ta namorando e Dios riba tur diosnan. Ey. Mi stima bo Spiritu Santu, bo a kaptivá mi ser. I kada dia, kada dia, kada dia awe te djamars ku mi ta stima bo mas ku tur otro djamars. Toka bo kurason, ban deklar'é. Halsa bo mannan, aleluya! Santo, namor'é, namor'é, baila kuné, la kambia bo lamento den baile. E ta sanando enfermonan, aleluya, sana. Nada no por igualá niun muhé, niun hòmber, nada no por igualá. Mi ta adorá den spiritu i bèrdat. Namor'é, namor'é, drenta, drenta ku bo matrimonio, drenta ku bo kas, den e kas di orashon, aleluya, nos ta bai den e kurason di nos Tata awe. Hala mi serka di bo, papia den mi oreanan, laga e papia den bo orea we, laga e fluister bisa bo, mi ta stima bo, mi tabata warda riba e momento aki pa brasa bo, aleluya. Oh, Spiritu Santu, mi dushi, mi ta stima bo. Esta dushi pa stima Spiritu Santu, dulce. Dulce, Sandra, bo ta ei, mi profetanan, Janet, lanta, kurason, habra shelunan, habra shelu riba Rotterdam, riba Dordrecht, riba Enschede, Señor, Delft, Hulanda, Oropa, Den Helder, Señor, Groningen, tur ta di bo, Israel, Jerusalem, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Señor, nada no por igualá ku bo. Nada. Mi ta adorá den spiritu i bèrdat. Aleluya. Namor'é, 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 namor'é. Namor'é. Dios ta buskando su adoradornan. Dios ta buskando su adoradornan den spiritu i bèrdat. Den bèrdat ta nifiká loke ta pasa den tera ta pasando riba shelu, den shelu. Bo por imaginá bo bo a wòrdu bistí ku santidat i puresa, kubrí ku e sanger di Kristu Hesus, pa bo bai den e kas di orashon, den e presensia di Dios bo ta awor aki. Dora bo huntu ku e santunan, huntu ku e serafinnan, nos ta adorá bo, Señor. Cariñito unicamente mi ke adora bo. Declaré, declaré cu bo lepnan, cu bo boca. Sin fe ta imposibel, imposibel pa agrada Dios. Sin fe ta imposibel pa agrad'é. Ban, laga bo fe subi, laga Dios wak cuantu fe bo tin. Mi salvo. Ban rumannan, pueblo di Dios, lanta e Dios ku bo ta stima. Lanta e Dios riba tur diosnan i adora bo. Ta den e adorashon e ta ba. Den e adorashon. Kuenter mi kurason. Hey, el a ba, el a ba. Wende bah'é. Algu a sosodé kaba. Algu ta sosodiendo, aleluya. Kurasonnan ta wòrdu liberá. Mentenan ta wòrdu renobá. E lamnan ta kuminsá kana. E siegunan ta mira. Tur skama ta kai. E velo di Moises ta kai. Cada bia di Dominicamente mi ke adora bo. Religion ta kai. Oh, dilanti bo presencia, Señor. Sunu sunu nos ta drenta. Oh, pa bo kita, Señor, tur locual cu ta stroba nos di alaba bo y adora bo. Aleluya, Señor, un curason kibra y arepentí, bo no ta rechasá, Señor. Aleluya. Laga bo misericordianan nobo nobo awe meinta manifestá. E pecador ta entregá su bida di picá pa un bida di bida eterno. Aleluya. I adora bo. Te adoradornan Dios ta busca. Hey! Dios ta buscando su adorador den su presencia bo ta. Den su presencia. Aleluya. Ador'é. Ador'é. Bis'é bo ta ador'é. Por. Lag'é, lag'é yena bo, lag'é yena bo lampi, lag'é yena bo kopa, bis'é, Mi ke adorá bo. Por a drumi anochi malu, enfermo, tristu, pero awe me hinta Dios a bisa, Mi ta stima bo, mi ta lanta bo pa bo bin i adorá mi. Ador'é den bo pruebanan, ador'é den bo persekushon, are a ador'é, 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 ador'é den bo tristesa i doló, den bo sufrimentu. E no a bandoná bo ni desampará bo, e t'ei ainda pa bo. Ta mi Señor, goberna e bidanan ki Señor a ta nan ki bo dilanti ministerio mi ta bendiciona ta trece e miembronan oh riba Facebook y tambe YouTube Señor a ta nos aki den unidad di un spiritu Señor adorando bo y adora bo a ta bo aguilanan Señor. Ata bo lehonnan, ata bo toronan, ata bo lamchinan, ata bo tou, Señor. Oh, Dios, ata bo namorada. Rabo mi alsa bo. Volta mi corazón. Ban, deklar'é, deklar'é for di bo kurason, e fe ta lanta, e fe ta sali, e konfiansa den Dios. Pone karni someté. Den mi ser, pone karni bawe, e karni ta wòrdu krusifiká, nos ta mata e karni den adorashon, nos ta mat'é. Adorá Dios den bo tristesa, ei den e gloria ta ba, ei den e gloria ta ba, e gloria ta ba awe, gloria ta ba pasobra bo ta ador'é huntu ku bo rumannan den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Ku henter mi kurason, Señor, mi ta adorá Bo. Kuantu kos ku nan purba pa hasi di kita mi kurason, di hasi mi kurason doló, Bo ta protehá mi kurason i nada lo no drenta pa stroba mi adorashon subi. E momento a yega pa ador'é. E momento a yega pa ador'é. Mi no sa ki bo ta spera di Dios awe meinta, pero Dios a prepará e dia aki pa bo selebrá den su bistanan, pa bo selebrá un dia mas. Selebrá bo matrimonio, selebrá bo yunan, selebrá bo ministerio, selebrá e plan ku Dios tin pa bo bida. Pasa den bo proseso di kandela, e kandelanan, e flamnan lo no kima bo. Pasa dor di e awanan, e awanan lo no hoga bo. Pasa den bo lagrimanan, ban. Ven encuentra en mi descanso. Laga Spiritu Santu haña su trankilidat den bo. Lag'é hay un kaminda p'e drenta, lag'é drenta, lag'é drenta. E ke drenta den bo kurason p'e saka amargura, renkor, tristesa, dolor, lágrimanan. E ke saka bo penanan, bo pikánan. Espíritu Santo, lléname. Laga e saka tur espíritu malunan impuru. Laga e saka tur impuresa fe bo, e sumpiña ku ta si bo doloi, e trauma, e divorsio, e palabranan di dolor, e piedranan, e Goliat-ei, e Jezabel-ei, e Babilonia. Nos ta bini pa saka e altar di generashon di tristesa, generashon di. Kanser, diabetis, malesa, divorsio den bo famia. Nos ta bin pa saka e rais ei. E rais ei ku su palu nos ta bin pa ranka nan awe. Oh, rabababayandarabakaya rebasotorobokiandalabasekerebere. Laga Spiritu Santu intersedé pa bo. Spiritu Santo, lléname. Espíritu Santo, lléname, llena mi casa, llena mi vida, llena mi alma, llena mi espíritu, llena mi copa. Lléname, llena mi forsa, llena mi brasanan, llena mi dedenan, llena mi mannan, llena mi huesunan. Tierno consuelo. Ey, nos a yega, nos a yega den e felicidad cu nos ta tin mester, den e dimension. Ban, rumannan. Oh, rabanderelelele. Dulce, tierno consuelo eterno, mi consolador, mi maestro, mi amigo fiel, oh, mi intercedor, Yeshua. Spiritu Santo, oh lléname, llena mi pueblo, llena e pueblo aki, llena e antianonan, Señor, e hulandesnan ta sclama, oh Dios, llena nos aki riba tera mescos cu den cielo, Papa, llena nos, llena nos yunan, llena nos cu Nan hòmbernan, Yeshua bo por tabata e Alfa i e Omega, tabata e Todopoderoso, tabata e Baron di Guera, tabata e Tore Fuerte, tabata e Maestro di maestronan, tabata e Nòmber riba tur nòmber, tabata esun ku ta pone tur dia dobla dilanti di e Tata, tur riba tur Tata, aleluya! Tabata e Dòkter riba tur dòkternan, aleluya! Santu, santu bo ta, Yeshua, poderoso bo ta, Espíritu Santu, yena e tera, yena e tera ku konosementu i sabiduria, yena e tera, yena e altar, yena e altar di grasia ku fabor i éksito pa mi rumannan, Señor, los bo angelnan, Señor, los bo arkangelnan, los bo kerubinnan, Los, los e kadenanan ku ta tene e pueblo aki, Señor, mará. Dulce, tierno consuelo, eterno refugio y amigo eres tú, declaré, Immanuel. Tierno, e ta stima bo, e ta yuda bo, el a duna bo su man drechi pa yuda bo, el a train bo man, el a train bo brasa. Dulce, tierno consuelo. Laga e consola, laga e consola. E ta bo refugio, caminda bo por bai y sconde. Caminda bo por bai y pidi y busca y bati y papia. Caminda bo ta wordo scucha. Caminda bo amigo ta warda bo secretonan. Caminda bo amigu fiel ta keda enanan cerca Dios. No bandona bo puesto. No bandona bo stoel den e pruebanan. Awor e candela ta lanta pa bo. Kima tur enemigunan. Kima, Señor. Kima balansa, kima forsa. Ei, tur loke mi pidi den e nòmber di Yeshua ta sosodé aki riba tera meskos ku den shelu. Pasó Dios a haña su sklamadornan, el a haña su adoradornan, el a haña su profetanan, el a haña su pastornan, apòstelnan, el a haña e namorada di Yeshua. Oh, Yahweh, Yahweh! Spiritu Santo ven, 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 ven. Viento, supla, supla viento fresco. Pidié, pidié, bo ta einana, no si babu den e dimension ke ministerio ta. Viva mi ser, aviva e momento di oracion dentro aki. Ban. Spiritu Santo ven, sopla viento fresco otra vez. Sos huesos secos reaviva mi ser. Un puresa, un puresa. Dios ta buscando e purunan. Dios ta buscando su santunan. Oh! E candela, e candela cu Dios a deposita den bo. Lanta e candela, e ta buscando esnan cayente. E ta buscando esnan cayente p'e. Esnan cu por yora den oracion. Esnan cu por habri e shelunan. Esnan di puresa, esnan di berdad e ta buscando. O santo, e ta buscando su santunan, aleluya, enamoradanan, esnan cu ta stima Dios di berdad, berdad. Esnan e ta buscando, oh, shakarabasaya, rabababandele, babakaya. Dios ta buscando, kitando tur impuresa, tur scama, tur shushedat, tur plooi, tur mancha fe riba bo. Laga haya e mancha cu ta manchando bo santidad, bo mantel. Aleluya! Ay, ay, ay! E mantelnan, e mantel, Dios a pone un mantel di sacerdote. Ta basta bo ku bo ta lou, bo ta bin tur dia pero bo ta keda lou, bo mester bira kayente pa Dios, kandela mester lanta. Donde tu aceite vas a derramar. Lag'e, lag'e mira e kurason di su namorada, nos ta su. Nos ta Dios su namorada. Bo mester ta stima bo kasá. Dios su Palabra ta bisa, Laga laga e hòmber stima su esposa manera e iglesia, manera Hesus a stima e iglesia. E ta papiando na e hòmbernan, e ta papiando na e muhénan, e ta papiando. Dios ta papiando n'e hòmber i muhénan ku el a depositá. Amor, el a stima bo ku henter su spiritu, alma i kurpa. Namorá, namorá. Den fieldat, den fieldat. Bo a bira infiel. Dios ta bisa, Mi namorada, bo ta infiel. Drenta den fieldat. E kurasonnan ta friu. E lenga ta seku. Bisa bo namorada, Yeshua, mi ta stima bo. Mi ta stima bo mas ku mas ku mi yuna, mas ku mi kasá, mas ku mi trabou, mas ku mi finansa, mas ke mi no tin nada di e kosnan ei, ainda mi ta keda stima bo. Aunke bo kita tur kos for di mi manera Jòb, mi tin ku mi ta stima bo pasobra mi ta stima bo pa e kosnan, mi ta stima bo pasobra mi ta stima bo. Mi ta stima bo pasobra mi ta stima bo, bo ta mi Salbador. Mi por biba sin bo. Unda mi ta bai si bo no bai ku mi? E atmósfera, e atmósfera di kandela nos ta den, di kambio. E atmósfera di kandela, e atmósfera, e kandela ta kima Tur lokual ku no ta di Dios. E kandela ta lanta, e kandela di Spiritu Santu ta lanta den kandela pa kima tur impuresa. Bira puru pa Dios. Kima, kima, Señor, tur lokual ku no ta di Bo. Kima tur e altarnan demoniat, kima malesa, kima enfermedat, kima gañamentu. Kima fornikashon, kima piká, kima malesa, kima pobresa, kima, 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 Señor, relashon seksual fo'i matrimonio, kima, kima nan, Señor, bo por. Oh, kima nan, kima idolatria, kima adulterio, kima Jezabel, kima Babilonia, kima fariseo. Saduseo tambe ta kima, religion ta kima, tradishonnan ta kima. Oh, asina e flam di kandela pa kima. Awe mi ta kima tur sumpiña, tur mentira, tur kurason friu. E kurason friu tin ku lanta den kandela bek. Lanta den e palabra di Dios. Lanta den e palabra di Dios, den e komunion ku Spiritu Santu. Laga e lanta e amor pa Yeshua bek. Bo ta stima? Kiko bo ta stima? Ken bo ta stima mas ku Dios? Ken bo a pone dilanti di Dios? Kiko bo a pone dilanti di Dios? Plaka? Plaka ta kaba. E amor di Dios ta keda. Ken bo a stima mas tantu? Bo esposa? Bo esposo? E amor ei ta e ta i e no ta meskos ku e amor agape. E amor ku ta muri pa bo. E amor ku a bai na krus pa bo. E amor ku a soportá dolor, sumpiña, a soportá klabu, a soportá sla, zwip. E amor ku ta iba, ku a wòrdu iba te na morto, te na krus pa bo ku mi. Jesucristo ta su nomber. E no yama Zoraida, e no yama esun ku bo ta stima. E tin ku yama Yeshua promé. Pone bo focus riba e palabranan ku Dios ta papia ku bo awe meinta. Pone bo focus, laga bo oido tende e bos di Spiritu Santu awe meinta. E bos di e profeta, e bos di e profeta ta papiando na bo. Rebabababamandara Abri bo oidonan pa bo tende bos di Dios, e bos di e Spiritu Santu. Rebakayandalababa Laga bo spiritu krese, laga bo spiritu move. Oh, laga bo kurason habri p'e Tata, p'e Yu drenta den p'e sena. Oh, nos abri e shelu pa bo. Oh, kandela ta kai. Spiritu Santo, Spiritu Santo ta kandela e ta. E kandela ta sana, e kandela ta purifiká, pasa, nos ta wòrdu pasá shete bia den e kandela di Spiritu Santu pa wak kiko bo ta, ken bo ta. Tur impuresa ta kima awor aki, tur mentira, tur palabra ku a wòrdu papiá den bo direkshon, tur flecha sentí. Risibí amor di Kristu Hesus den bo kurason. Bo tata por a zundra bo, bo mama por a rabia pleita ku bo. For di den bo barika di bo mama bo a wòrdu rechasá. Awe nos ta bisa bo, awe mi ke bisa bo komo profeta di Dios, Dios stima bo, Dios ta tata di e werfanonan, Dios ta tata di e rechasonan, esnan ku a wòrdu rechasá, esnan ku a wòrdu kalumiá, esnan ku a wòrdu menospresiá. Dios ta bo Dios. Amen ricibi Dios ricibi Dios laga Dios mustra bo cuanto e ta stima bo fe den barica di bo mama bo a wordo yama na bo nomber fe den barica di bo mama prome cu bo a bay den barica di bo mama mi stima bo bo ta mi yu bo ta mi scogi. Mi tin kosnan grandi pa hasi dor di bo den bo. Aleluya! Nos ta den un dimenshon santu. E santunan ta adorá. Aleluya! E santunan, e profetanan, e pastornan, e evangelistanan, e apòstelnan, e skogínan. E santunan ta alsa nan mannan, dobla nan rudia, ma huntu ku e angelnan, huntu ku e arkangelnan, huntu ku e kerubinnan, nos ta halsa nos Dios den haleluya, alehando tur impuresa. El a libra bo, el a sana bo, el a yama bo na bo nòmber, e di, Bo ta mi yu, bin. Bin manera bo ta, pa mi laba bo i limpia bo ku e sanger di Kristu Hesus ku ta kita tur impuresa, kita tur ploi, kita tur mancha, kita tur shushedat ku e bo, tur piká. Oh, tur trauma ta kai, tur menospresio ta kai, tur ku a menospresiá bo awor nan lo mira bo sintá na man drechi di Dios komo intersedor. Como yu di Dios. Aleluya! Esnan ku a menospresiá bo, esnan ku a rechasá bo. Awe nan lo mira bo komo e evangelista skogí, komo e pastor yamá na bo nòmber, komo e apòstel, komo e profeta. Home siñadó bistí ku mantel, e mantel di saserdote riba bo. Risibí bo mantel, risibí bo skèpter, risibí bo korona di bida. Risibié, risibié. Laga Yeshua koroná bo. Laga Yeshua bistí bo. Laga Yeshua ministrando bo. Laga Yeshua, laga Yeshua, laga Yeshua hasi su trabou den bo. Laga su fieldat drenta bo. Laga Yeshua ministra. Laga Yeshua ministra den bo mente. Hebreonan 11 versíkulo 6 ta bisa. Ta imposibel agradá Dios sin fe. Ta pa medio di fe e kurason lo papia na e boka. Tur lokual ku e kurason tin aden, e boka ta papia. Laga bo boka ta limpi, puru, manera profeta Isaías a bisa, Ai di mi ku ta impuru! I Dios a los un angel Dios a lòs su angel ku un karbon sendé pa konektá na bo boka aworakí, pa yega na bo lepnan i kima tur impuresa. Kima tur e palabranan negativo. Kima tur palabra sushi ku ta sali fo'i bo kurason drenta den bo boka. Laga nos boka ta wòrdu labá e karbon ku ta kima tur impuresa. Laga Dios haña su oportunidat pa hasi e trabou den bo ku mi. Laga Dios hasi su trabou. Laga Spiritu Santu hasi su trabou di kima, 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 kima tur palabra ku a insultá bo. Tur palabra ku bo no ta sirbi, bo no ta e hòmber ku mi mester. Bon te muhé ku mi ta tin gana di dje. Bon te esun ku mi tabata ke. Palabranan ka hasi bo dolor for di chikitu, tur palabra di trauma, di menospresio, tur palabranan di abusu, tur palabra di despresio. Ta kima nan. Dios a lanta e kandela pa kima nan pa bo ku mi. Tur palabra ku ta afektá den spiritu, afektá bo alma, afektá bo konsenshi, afektando bo yamada, bo mantel, bo pañanan di esposa di Yeshua. Bo ta esun ku Yeshua a stima. Bo ta esun ku Yeshua a muri p'e. Yeshua a bai na e krus pa abo no muri. El a muri pa bo. Bo no tin mester di baha bo kabes, kana den lágrimanan, den tristesa i doló. Entregá bo karga i bo kansansio na Yeshua. El a prepará e dia akí pa bo entregá tur bo kansansio, entregá tur bo lágrimanan, entregá tur bo dolornan, entregá tur menospresio, tur tristesa, tur angustia, tur malesa. Tur pobresa. Hesus ta aki nana, e ta serka bo, e ta idenan kaminda bo ta, kaminda bo ta, einan e ta. E kaminda wòrdu abrí pa bo, e ta e kaminda, e ta e bèrdat, e ta e bida, e bida eterno. Bo tin nodi di keda. Den e angustia, nos ta kita angustia, tur e spiritunan, tur hende ku por ta angustiá bo pas, e pas ku ta surpasá tur pensamentu ta drenta aworakí. E pas ku ta Yeshua mes ta e Prínsipe di Pas. E ta e Sar Shalom. E ta drenta bo mente manifestá ku poder i gloria. E ta drenta bo mente pa saka pensamentunan di dolor afó, pensamentunan di morto, pensamentunan di menospresio, pensamentunan di duda, di kalumnia, di redu, di pleitu, di rabiamentu, di palabra malu. Palabranan ku ta kibra hende ta sali fo'i bo mente. Nos ta basha e fòrtunan ei huntu abou. E fòrti di Jeriko ta kai abou. E fòrti ta kai. E fòrti, e pilarnan, e tèmpel di e demoñonan ta kai. E malesa ta kai. Hey! Kiko dòkter a bisa bo? Dòkter no tin e último palabra, e malesa no tin e último palabra. Konosé bo Beibel, konosé bo palabra, konosé Yeshua. E ta bisando bo, dor di mi yaganan bo ta kurá. Ku mi yaganan, ku mi heridanan mi ta sana bo. Ta mi ta bo sanador, Yehova Rafa ta mi nòmber. Ta mi ta e palabra ku ta medisina pa bo kurpa, medisina pa bo órganonan, pa bo wesusnan. Ta mi ta bo remedi. Buska mi ku henter bo spiritu, alma i kurpa, lo bo haña mi. Buska mi den orashon. Buska mi riba rudia. Buska mi ku bo mannan alsá. Buska mi. Mi t'ei, ata mi aki. Mi ta mas serka ku e palabranan. Mi ta mas serka di bo, ata mi aki. M'a bin pa restaurá bo. M'a bin pa saná bo. M'a bin pa mi yená bo di gloria ku viktorianan. M'a bini pa bo ta e testigu di mi bida, e testigu di mi nòmber. E testigu di mi dulsura, di mi amor. Abo ta mi testigu aki riba e mundu aki. M'a koroná bo komo rei ku reina, komo saserdote real, un pueblo real, un pueblo santu. Aleluya! M'a yamá bo fe na prinsipio, promé ku ta tin tur seru. Promé ku ta tin tur kos den e mundu akí, m'a skohé bo, m'a predestiná bo pa e destino di awe ku bo ta. Bo destino ta bida eterna. Mi ta deklará bida eterna riba bo bida. Mi ta deklará sanashon riba bo bida. Mi ta deklará puresa riba bo bida. Ta mi ta Señor di ehérsitonan. Ta mi ta Yahweh Sabaot. Bo no a tende di mi nòmber? Awe mi ke duna bo mi nòmber pa bo resa kuné, pa bo sklama kuné, pa bo yora kuné. Mi spiritu ta biba den bo. Mi spiritu santu ta biba Den bo spiritu. Kaminda mi por yega, kaminda niun hende no por yega, ei den mi ke ta. Einan mi ke ta, den bo spiritu, huntu ku bo, huntu ku bo. Mi ta den e vayenan di morto, huntu ku bo. Mi ta den e vayenan di tristesa, huntu ku bo. Mi ta den e vayenan di goso huntu ku bo. Bo no a tende ku mi a bisa bo lo mi no bandoná bo? Bo no a tende ku mi a bisa bo lo mi no desampará bo? Bo no a tende mi bos ainda? Bo no konosé mi ainda? Bo no a rekonosé mi komo bo namorada ainda? M'a bini pa mi kasa ku bo. M'a bini pa mi bira unu ku bo. Mi ke tin komunion ku bo. Mi ke ta bo sanador, mi ke ta bo salbador, mi ke ta bo sanador, mi ke ta bo Yahweh, mi ke ta bo intersedor. Halsa bo bista na ne serunan. Wak for di unda bo yudansa ta bini, ta mi ta manda yudansa pa bo for di e shelunan. Ta mi ta esun ku nan ta papia di dje. Ta mi ta esun ku Moises a skibi di dje. Ta mi ta Yeshua. Ta mi ta Hesukristu di Nazaret. Ta mi ta Salbador di bida. Ta mi, ta mi ta esun ku ta stima bo. Ta mi ta esun ku por liberá bo. Ta mi ta esun ku ta sana bo. Ta mi ta esun ku ke biba ku bo. Ta mi ta esun ku ta sena ku bo huntu ku e Tata. Ta mi ta esun, no tin niun otro. No tin niun otro. Wak riba tur e otronan. Wak riba tur. Wak riba tur e ídolonan, wak riba tur e diosnan ei. Wak riba tur, niun no por stima bo manera ami stima bo. Niun no por muri pa bo, paso ami ta esun. Ami ta Yeshua, bo Salbador. Ami ta esun ku a skohe bo, ami ta esun ku a yama bo na bo nòmber. O Dios! Habri bo kurason pa mi drenta. Mi ta senando ku esnan ku a skohe mi kaba, pero mi ke sena ku bo tambe. Abo ku no a risibí mi ainda komo bo Salbador, mi ke sana bo. Mi ke liberá bo, mi ke bendishoná bo, mi ke alsá bo, mi ke seka bo lágrimanan, mi ke librá bo di tristesa, mi ke librá bo di dolor, pasobra ta ami por hasié pa bo. T'ami ta tore fuerte, t'ami ta baron di guera, t'ami ta Yehova, Señor di ehérsitonan. Tur outoridat a wòrdu duná na mi, den shelu, riba tera, bou di tera, t'ami ta goberná, t'ami ta reina, t'ami ta Hesukristu di Nazarèt, t'ami ta e Yu di Dios, t'ami ta e Yu di hende. T'ami, at'ami aki, wak riba mi. No spera nada di hende, spera tur kos di mi. T'ami ta hasié pa bo. T'ami, t'ami, esun ku ta, esun ku tabata, esun ku lo bini. Imanuel ta mi nòmber, mi ta ku bo. Mi ta ku bo, ta mi ta bo Dios, ta mi ta bo Redentor, ta mi ta bo Libertador, ta mi ta bo Sanador, mi ta sana bo wesunan, mi ta sana bo organonan, mi ta sana bo spiritu, m'a primintí bo i lo mi hasié. Mi no ta manera hende, mi no ta gaña. Mi no por gaña pasobra mi stima bo. Mi ke biba pa bo. Mi a muri i nanse pa bo. Wak riba mi, wak riba mi palabranan, kome mi pan di kada dia, kome e pan di awe, pa bo wòrdu satisfasé, pa bo wòrdu saná. Dor di e pan di bida, e awanan di bida, m'a prepará nan pa bo. Bebe, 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 bebe kuantu ku bo ke. Bebe for di mi fuente, bebe for di mi fuente, ami ta e fuente di awanan di bida. Ami ta esun ku a duna bo awaserunan di bendishon. Ami ta esun. Ku ta stima bo, no lubidá mi palabranan. Mi a primintí bo i mi ta hasié konforme mi palabranan, konforme mi palabra. Ami ta e palabra, ami ta e bida, ami ta e resurekshon di bida, ami ta restaurador di bida, ami ta sanador, pasobra ami ta bida i ami ta e bida eterna. Esun ku ta ku mi lo biba pa semper, paso ami no por muri. Ta p'esei mi ta skohe bo pa bo biba pa semper ku mi, ta pa bo yora ku mi, intersedé pa e otro rumannan. Intercedé por otro almanan. Mi ta bashando zeta riba bo kabes. Mi ta bashando zeta fresku riba bo kabes. E zeta ku ta basha for di e trono di Dios, mi ta bash'é riba bo korona di bo kabes. P'e basha i yena bo lampi. Lo bo ta e bírgen ku e lampi ku su zeta lo no kaba. Lo bo ta e bírgen ku su lampi yená di zeta, pasobra mi ta yena bo lampi ku zeta. Mi ta yena bo kopa. Ku biña nobo, biña fresku, mi ta yena bo ku mi sanger. E sanger den bo benanan ta e sanger di mi, e sanger di mi, ta e sanger presioso ku mi a derama na e krus di Kalvario pa bo haña bida. Laga mi yena mi sanger den bo benanan. Laga mi yena mi sanger den bo wesunan. Laga bo wesunan haña bida. Laga bo órganonan haña bida. Laga mi yena bo konsenshi di mi amor. Laga mi yena bo subkonsiente di mi amor. Laga mi yena bo kurason ku mi presensia, mi amor. Laga mi yena bo wowonan. Ku mi amor, e amor di ágape, e amor infinito, e amor sin igual, e amor inkomparabel, e amor ku m'a sufri pa bo, e amor ku m'a soportá sumpiña pa bo, e ta e korona ei m'a bistié pa bo. E sumpiñanan i m'a soportá nan pa bo, pasobra mi ta stima bo. M'a stima henter e mundu pa bo no bai pèrdí. Bin serka mi, mi tin kos grandi pa bo. M'a trae dia aki pa bo ku mi selebrá, pa mi ku bo regosihá, pa mi ku bo rekonsiliá. Pa mi ku bo namorá di otro, bo no sa ku bo ta mi tèmpel? Bo no sa ku mi stima bo? Bo ntende nunka ku Juan tres dieseis a bisa, M'a stima henter e mundu pa bo no bai pèrdí? Bo no sa ku ta mi ta esun ku a muri pa bo na e krus? Bo no sa ku ta mi a nase dor di e Bírgen Maria? Imanuel ta mi nòmber, Dios ku bo. Bo no sa? Awe mi ta bisando bo, mi ta stima bo for di e shelunan. M'a baha i m'a bini pa mi keda serka bo. M'a bini komo konsolador awe serka bo. M'a bini komo bo maestro awe serka bo. M'a bini komo bo namorada, bo bo namorado, bo esposo. Pa mi ba bo n'e altar di grasia. Bo no tin nodi di hasi nada. Ma si tur kos kaba pa bo, ta mi ta esun ku ta hasi tur kos pa bo. Solamente na mi bo kurason, solamente na mi bo palabra di fieldat. Lo mi pasa ku bo, lo mi keda ku bo, Yeshua, den e pruebanan, den e dolornan, den e sufrimentunan. Lo mi keda ku bo, Yeshua. Oh Yeshua, ki grandi ta bo nomber, ki grandi ta bo fieldad, ki grandi ta bo kurason, ki grandi bo ta, Yeshua. Oh Yeshua, danki pa bo promesanan. Danki pa bo amor divino. Danki pa e kurason bunita, mansu i humilde ku bo tin, Yeshua. Danki Yeshua ku bo a kita tur yugo desigual fe riba mi skouder i bo a pone mi bou di bo skoudernan. Bo a na mi un yugo fásil, un yugo lihé. Oh, Yeshua mi namorado, Yeshua mi esposo, Yeshua mi tur kos, Yeshua mi bida, Yeshua mi namorado. Kaminda esposa ta bisa bin Yeshua, kaminda espiritu ta bisa bini Yeshua. Bin Maranata, Maranata, Maranata. Oh, Yeshua, Yeshua, Yeshua. Ki grandi ta bo poder, ki grandi ta bo goso. E goso di Señor ta bira mi fortalesa. E goso, e goso, e goso ta cambia lamentonan den baile, den dansa. Oh, e goso, e goso, e fruta di mi Spiritu Santu ta yenando bo ku goso. Spera riba mi. No bandoná bo puesto. No bai tras di ídolonan di piedra di. No bai tras di plaka. No bai tras e dios falsunan. Ta mi ta bo Dios bibu. Ta mi ta. Esun ku ta biba pa bo, esun ku lo mustra tur e otro diosnan ku ta mi ta bo Dios, ta mi a skohe bo, ta mi a yama bo, ta mi ta kambiando bo, ta mi ta bisa bo, ta mi ta bo spiritu, e spiritu di bèrdat, ta mi ta mustrando bo. T'ami ta guiando bo. T'ami ta siñando bo. T'ami ta mustra bo e kaminda di bèrdat, e kaminda di libertat. T'ami ta e kaminda, kana, kana, bo por. T'ami ta e Alfa, t'ami ta e Omega, t'ami ta e prinsipio i t'ami ta e final, t'ami ta e bida, t'ami ta e resurekshon di bida. T'ami t'e restaurador d'e tabernákulo di David. T'ami t'e Rei di reinan. T'ami ta Melech Malachim. T'ami ta Yeshua. T'ami ta bo Redentor. T'ami ta bo Salbador. T'ami ta bo Sanador. T'ami ta esun ku nan T'ami ta tur esunnan ku e santunan ta papia di dje T'ami ta e Yu di Dios Deklará ku bo boka Bisa mi, laga mi tende ku bo ta stima mi Laga bo brasanan habri i brasa mi, konsolá mi. Bisa mi ku bo ta stima mi ku henter bo spiritu, alma i kurpu i mente. Bisa mi ku bo tambe stima mi. Ku e mundu lo pasa bai, pero ami ta esun ku lo keda den bo. Tur por bai. Tur kos por pasa bai, pero abo, Yeshua, no bandoná mi, no kita bo spiritu santu for di mi. Abo, Yeshua, aunke mi tata, mi mama bandoná mi, aunke mi tata ku mi mama a menospresiá mi, aunke mi rumannan a bandoná mi, Ba mustra mi ku abo ta einan ei ei ku mi. Oh, ba abri mi wowonan pa mi mira bo, Yeshua. Ba abri mi bistanan pa mi mira bo. Ba abri mi kurason pa bo por drenta i reina riba e trono di mi kurason. Siña mi resa. Siña mi resa manera bo a siña bo disípulonan. Siña mi kòmbersá. Siña mi keda ketu. Siña mi papia. Siña mi e tempunan. Siña mi e sekretonan. Revelá mi e bèrdatnan. Siña mi e sekretonan di e kurason di mi Tata. Siña mi, Yeshua, bo ta mi ruman mayó, bo ta mi primo, e primogénito di nos Tata. Siña mi e orashon divino, Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Siña mi e kódigonan di e orashon, siña mi kon ta habri, kon ta sera e portanan. Mustra mi, Yeshua, e porta di entrada, e porta di salida. Sera, siña mi e temporada profétiko, e luna nobo ku apenas a kuminsá aki. Siña mi e ougùstùs aki. Siña mi kiko ta bai pasa. Papia ku mi, laga mi skucha bo den oranan di drumí, den oranan di lantá, den oranan ku mi ta trahando, den oranan ku mi ta baña, ku mi ta kome. Siña mi kon pa resa, kon pa pidi. Siña mi kon pa pidi den bo nòmber. Siña mi kon Bo tabata resa ora bo tabata biba ki bounan den un kurpa, awor ku bo ta biba den nos. Mustra mi kon pa resa, siña mi kon pa dobla mi rudianan, siña mi pa keda na rudia, siña mi pa warda, siña mi pa spera, siña mi pa keda ketu. Siña mi pa sklama. Siña mi kanta, siña mi adorá. Siña mi e boluntat di nos Tata ku ta na shelu. Siña mi e boluntat e. Siña mi e boluntat di mi Tata, no mata, no hòrta, no kalumia bo próhimo. No kudishá otronan. No molestiá. No hasi redu. No lanta furia. No hasi piká. No tene relashon seksual for di matrimonio. Bo ta kontaminá mi tèmpel. Bo ta kontaminá e kurpa. No hasi mi tris, mi Spiritu Santu tristu. No hasi e Spiritu Santu, mi spiritu ku ta santu, santu, no ta biba kaminda skuridat ta. No ta biba den impuresa. No ta biba den shushedat. Mi spiritu ta puru, e ta limpi, e ta santu. Mi spiritu ta puru. Mi spiritu ta habitá den esnan ku mi ta stima i den esnan ku ta stima mi ku henter nan spiritu, alma i kurpa. Den esnan ku ta hasi mi mandamentunan, den esnan ku ta stima mi. Si bo ta stima mi, hasi mi mandamentunan. Nada bo no por hasi fuera di mi. For di mi bo no por hasi nada. Ken a gaña bo? Ken a bisa bo ku bo por hasi algu for di mi? Tur outoridat ta wòrdu duná na mi. Tur outoridat mi ta duna na esnan ku ta obedesé mi Tata, obedesé mi palabra, ku ta kana den mi kamindanan, ku ta habitá den mi presensia. No hasi nada ku no ta agradá nos Tata, pasobra ami ta santu, mi ke pa bo ta santu. Aleluya, Señor. Aleluya, rumannan, pueblo di Dios. Hesus papiando na kada unu di nos. Yeshua, nos namorado, e esposo, e ta na kaminda. E no ke pa nos hasi e Spiritu Santu tristu. Jesucristo namorando Yeshua. E ke pa e hòmbernan namorá nan kasá manera e a stima su esposa. Hòmbernan di Dios santunan, kabesnan di kas, stima boso kasá. Stima boso esposa manera ami a stima mi esposa. Ami ta papia na e hòmbernan. Ami ta papia na e esposonan. No desonrá bo matrimonio. No desonrá e akto, e pakto di matrimonio. Ami ta matrimonio. Ami ta Yeshua ku lo kasa ku mi bruid. Ku lo kasa ku mi bruid. Ami ta e bruidegom. Ku ta buskando i ta bin pa tuma mi esposa, mi bruid. Sin ploi, sin mancha. Bo no por kasa ku mi si bo tin ploi. Bo no por kasa ku mi si bo tin mancha. Bo no por kasa ku mi si bo ta stima plaka. Si bo ta stima ídolo, si bo ta stima e mundu, bo no por kasa ku mi. Mi ta buska mi namorada i lo mi kasa ku mi namorada. E fiesta di bruid, e fiesta ta prepará. Dios ta preparando e fiesta ku lo mi topa. Ku mi namorada den e alturanan. Lo mi buska i lo mi haña mi namorada sin mancha, sin ploi. Sin infieldat. Mi ta preparando e adoradornan. Mi ta preparando e kambernan ayaribanan. Den kas di mi Tata tin hopi kamber pa abo ku mi biba. Hopi ta yama mi, Señor, Señor, pero lo mi bisa bo, Bai fe mi, mi no konosé bo. Pasobra mi ta buska esun ku ta stima mi. Esun ku ta stima mi, esun ku ta namorá mi, esei ami ta buska, ami ta buska, ami ta buska mi namorada ku ta namorá mi ku henter su spiritu, alma i kurpa, ku tur su mente ka ka wòrdu separá, ka wòrdu. Protehá pa e angel ku m'a pone na dje, e angel ku ta karg'el ku e lo no trompeká kontra ningun piedra, e angel ku ta mira esun ku tin temor di Dios, esnan ku tin temor di Dios mi ta buska. Esnan ku ainda nan kurason ta na kandela pa mi, ku nan kurason ta kayente pa mi, ku nan kurason ta manera di mi, ku mi ta stima mi Tata, mi ta obedesé mi Tata, mi ta obedesé, mi ta buska esnan ku ta obedesé e palabra ku ta mi mes. E palabra ta papia di mi. E palabra di Génesis te Revelashon ta papia di mi. E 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 palabra ta ami. E Verbo enkarná ta ami. E palabra ku bo ta lesa ta ami. E palabra ku bo ta ta skibí den bo kurason i mente ta ami. E palabra no ta bai bin bèk bashí. E palabranan ku m'a skibi den bo kurason, den bo mente, nan ta grabá. Wak den bo mente, wak den bo kurason, ta ami, ta ami ta biba e ideanan. Ba laga mi biba, ba laga mi hasi e boluntat di mi Tata den bo. Ba abri bo kurason pa e Tata ku e Yu sena, ta ami. No buska mi leu, mi ta mas serka di bo boka. Ta mi ta rosea di bida. Ta ami ta e Palabra. I e Palabra ku Dios Tata ta papia, e ta Dios. Ami ta e Yu. Ami ta e Spiritu Santu. Tres den unu. Lo mi no bandoná bo. Lo mi no desampará bo. Lo mi no laga bo den tristesa i dolor. Ta mi ta esun ku ta kita morto pa bo, ta mi ta esun ku ta saka e angel di morto for di bo bida. Ta mi ta esun ku ta purifiká bo, ta mi ta esun ku ta labá bo, ta mi ta esun ku ta hasi bo mansu manera e Lamchi di Dios ku ta kita tur piká di mundu. Ta mi, Dios a duna tur outoridat i poder. Riba tur prinsipado, riba tur potestat, riba tur gobernante di skuridat. Ta ami tin e yabinan di shelu. Ta ami tin e yabinan di Hades. Ta ami ta esun ku ta bai i esun ku ta bin. Ta ami ta Yeshua. Bo no a tende di mi nòmber? Bo no a tende di mi poder? Bo no a tende nan papia di mi? Ta mi ta Immanuel. Ta ami ta Restaurador, ta ami ta Sanador, ta ami ta Redentor, ta ami ta Yahweh Rafa, ta ami ta Santu, Santu, Santu. Ami ta bo Dios. I ami ta buska esnan ku ta stima mi den spiritu i bèrdat. Laga bo spiritu subi serka mi. Laga bo spiritu adorá mi. Laga bo spiritu yena mi. Laga mi wak den bo kurason ku bo ta stima mi di bèrdat. O Yahweh, Yahweh, Yahweh. O Yahweh, Yahweh. O Yahweh, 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 Yahweh. O Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh Yahweh, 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 Yahweh. Oh Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh Santu, Santu. Oh Yahweh, Yahweh. Nos ta den un dimenshon hopi puru, hopi limpi, hopi santidat. Hopi puresa e namorada ku su esposa. E bruid ku e bruidegom papiando, kombersando. E Jerusalem nobo, Yeshua. E tera santu, e tera primintí, e tera di grasia, e tera di. Abundansia di lechi, abundansia di honing, abundansia di miel, abundansia di trigo. E tera santu, kaminda e santunan ta den e kas di orashon. Kas di orashon ta Dios su kas. E kas di orashon mester ta limpi, mester ta puru, mester ta santu. Aleluya. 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 Aleluya, aleluya. Nos ta den un momento santu, rumannan. Pueblo di Dios, nos ta den un momento sobrenatural. Ministerio Mi Ta Bendiciona Internacional, hunto cu e pastor, hunto cu e pastornan, e sacerdotenan, e profetanan, apostelnan, evangelistanan, siñadónan, laga nos keda di buig. Laga nos keda di buig pa Dios. Laga Dios alsa nos n'e temporada, e tempu korekto. Laga Dios sigui ministrá. Laga Dios Altísimo, e Dios riba tur diosnan, e Rei riba tur reinan, lag'e purifiká nos kasnan. Laga e purifiká nos kurpa. Laga e purifiká nos ministerio. Den Augustus, purifiká nos, Señor. Purifiká bo pueblo, Señor. Bendishoná bo ta, Yahweh. Bendishoná ta bo nòmber santu. Bendishoná ta bo. Bruid. Kitando tur impuresa, tur amargura, tur rincor i tristesa, niun di nan no por drenta den e presencia di Dios. Den e presencia di Dios ta santu nos ta. Den e presencia di Dios no tin caminda pa dolor, pa tristesa, solamente amor. Solamente pa amor. Stima Dios. Stima Dios manera el a stima henter e mundu. Stima Dios, stima Dios, stima Yeshua, stima bo bruidegom. Stima bo bruidegom ku amor divino. Stima bo bruidegom, stima bo, stima Yeshua, stim'Ele. Laga e wòrdu stimá. Stim'é, stim'é. Konsol'é, konsol'é. Bis'Ele bo ta stim'Ele ke tu bai p'e pordoná bo. P'e pordoná bo bo infieldat. P'e mustra bo kuantu e ta stima bo. E mundu lo pasa bai. E tera lo pasa bai, e shelu lo pasa bai. Ta mi ta e úniko ku lo keda ku bo, ku ta e Palabra. Oh, Santu Dios. Amen. Danki profetanan, bosan ta den un spiritu i bèrdat. Profeta Ruthmila, Janet keda einan. Saserdote Randolph, Sandra, bosan keda den e purifikashon. Pastor Eldon. Oh Santu Dios, nos ta den un nivel hopi haltu. Un nivel di unidat di un spiritu, unidat ku e bruidegom. Laga nos keda huntu ku nos Yeshua. Kiko ku por a pasa ayera, pero awe e ke mira bo stim'Ele ku henter bo kurason di bèrdat, rumannan. Pueblo di Dios, stima Yeshua. Stima Yeshua, stim'E, stim'E. Namor'é, namor'é. Until you say to me, Baruch haba b'shem Adonai. And tonight we stand in the gap in this city proclaiming to him, Blessed is he who comes in the name of the Lord. Blessed is he who comes. Bendishoná ta esun ku ta bin. Ruch haba b'shem Adonai. Blessed is he who comes. Baruch haba b'shem Adonai. Who comes in the name of the Lord. Now arise, O Lord. Come to your resting place, you And the ark of your might. Then we will rejoice as we call in your righteousness. Celebrate, celebra e amor di Dios. Oh, celebra, celebra ke ta stima bo. Baruch haba b'shem Adonai. Oh, Rababaya. Blessed is he, he who comes. E ta bini, e bruidegom ta bin buska su bruid. Oh, oh, oh. Comes in the name of the Lord. Hallelujah. Santu bo ta. Arise, O Lord. Come to your resting place, you and the ark of your might. Then we will rejoice as we clothe in your righteousness. Bisti, bisti ku hustisia. Selebrá amor, selebrá hustisia. E bruidegom, namorando su bruid. Kaba b'shem Adonai. Blessed is he, he who comes. E lo bin, e lo bin, e lo bin bibo mas. Baruch haba. Beshem Adonai. Oh Dios, bo palabra, Señor, ta fuerte, ta corta, ta espada di dos filo. Kap i kita tur impuresa, kep i kita tur idolonan, tur e ladronnan di bo amor. Oh, Yahweh, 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 kita tur impuresa. Tur mentira di amor, e amor agape, e amor infinito, e amor sin igual, e amor ka stima mi prome ku m'a drenta den barika di mi mama, fruta di mi barika, Hesus, Yeshua bendishona, bin Yeshua. Ba Haba. Pardona. Blessed is he, he who comes. E ta bin, e ta bin. Baruch haba. Esnan ku ta stim'é, esnan ku a warda riba dje, esnan, e ta bin pa nos, e ta bin. Aleluya. Santu. Ay, ay, ay. Santu, santu, He who comes, nos bruidegom, Baruch haba Beshem Adonai. Comes in the name. E ta bin, el a primintí, el a bin, e ta bin. Who come in the name of the Lord. Su promesanan e ta cumpli nan. Come, come. Bin, Señor. Bin, Adonai. Bin Yeshua, bin Yeshua, bin pa mo namorada. Bin, bin Yeshua, bin Yeshua, bin Yeshua, bin Adonai, bin Elohim, bin Adonai, bin Yahweh, bin Adonai. Bin Adonai, bin Elohim, bin El Shaddai, bin El Roi, bin El Elon, bin e promesanan di Dios, e mandamentunan. Bin, bo a primintí ku lo bo no bandoná ni desampará. Bin, bin den bo nòmber. Bin den bo nòmber tin poder. Bendishoná bo ta, bendishoná ta e dia, ta e ora, e tempu ku bo ta bin. Baruch haba, Ruch haba, blessed you. We bless you, we bless you. Nos ta bendishoná bo ministerio. Mi ta bendishoná, mi ta bendishoná den entrada, den a salida, den e bai, den e bin, den orashon, den adorashon, den alabansa, den tristesa, den dolor, den sufrimentu. Oh, mi ta bendishoná, mi ta bendishoná, mi kasá ta bendishoná, mi esposo ta bendishoná, mi matrimonio ta bendishoná, mi yunan ta bendishoná. Mi finansa ta bendishoná, mi entrada ta bendishoná, mi salida, mi orashon ta bendishoná. Ministerio mi ta bendishoná, ta bendishoná, Señor. Mi ta bendishoná, e palabra di Dios ta. Risibí Dios Santu, e ta. E ta santu, e ta santu, rumannan. Bo ta santu. Manera Dios ke bo, santu, apartá i skogí pa bo drenta bai i wòrdu labá ku e sanger di Kristu Hesus, pa kita tur mancha i ploi for di bo pañanan. Te adoro a ti. Posishoná bo mes. Do. Ami por resa pa bo. Ami por yora pa bo. Ami por adorá pa bo. Mi por iba bo. Nos por iba bo, Pastor Elton i Profeta M. Soraida, nos por iba bo solamente den e presencia pa bo adorá Esun ku ta stima bo spiritu, alma i kurpa, Esun ku ta adorá bo, Esun ku ta stima bo. Ei nos ta iba bo. Ministerio mi ta bendishoná den e alturanan. Den e altura santu kaminda e matrimonio ta manifestá den unidat di amor, den unidat di spiritu. Sí, Tata, nos ta trese bo pueblo, bo bo skogínan. Nos ta trese e miembronan aki, nos ta trese e rumannan, nos ta trese bo pueblo. Den spiritu i bèrdat, Tata, nos ta halsa nan. Nos ta trese nan pa adorá bo den spiritu i bèrdat. Nos ta trese nos famianan, Jansen, Wenster, Senchi, Adamus, Marti, Medani, Pasial. Nos ta trese nan, Sabina, Tavreden, Señor. Nos ta trese famia Coffee, Encarnacion, Bernabela, Señor, Bernadina, nos ta trese rumannan aki. Nos ta trese Poppy Pasial, Sandra Damas, Rumila Medani, Mustafa Medani, Kenneth Mackay, Ludmila Pers, nos ta trese Isaira Waga bo dilanti, Señor. Nos ta trese Sacerdote Randolph Senchi bo dilanti, Abba Padre. Nos ta trece nos Pastor Elton Jansen bo dilanti, Profeta Zoraida ta nos aki. Nos ta trece nos rumana, nos yuna, nos ta trece Jeanette Martin, nos ta trece Dulce Chaun bo dilanti, Señor. Nos ta trece nan bo dilanti, Tata. Ta bo te santu pa restaura nan, pa yuda nan. Ay! Santo bo ta, Señor. Oh Dios, oh Dios, oh Dios, oh Dios, oh Dios santo, rababaya telelele. Que es tu nombre santo, santo. Laga nan sa ku di awor, Señor. Laga nan sa ku ministerio mi ta bendishoná ta sirbi a Dios. Pero e Dios Santu, e profeta ta sirbi a Dios Santu, e pastor ta sirbi a Dios Santu. Rababande la bakaya, rabasuto robokaya. Santu ta bo nomber, Yahweh. Adonai Elohim Edoni Adamama. Es tu nombre santo. Caminda tur rudia ta dobla. Caminda tur rudia ta dobla. Tur santo ta dobla na rudia awor aki. Tur angel, tur arcangel, tur kerubin, tur serafin. Declarando santo. Santu, karni ta muri morto morto. Karni ta muri aki den e presensia di Dios, e karni ta muri. E karni ta muri, e presensia di e karni ta muri. E spiritu ta wòrdu liberá, e bruid ta wòrdu liberá, e spiritu di Yeshua Mashiach e ta wòrdu liberá. Kaminda e Spiritu di Dios ta, ta libertat tin pa adora Ele, pa alab'Ele, pa deklará ku E ta santu. Santu, santu E ta. Bo no sa ku bo kurpa ta e tèmpel di mi Spiritu? Bo no a tende di un Korintionan, bo no a tende di dos Korintionan, bai les'é. Bo no a tende den Éksodo ku mi ta e Dios santu? Bo no sa ku mi ta santu? Bo no a tende ku mi a bisa mi ke pa bo ta santu manera ami ta santu? Ki mishi bo den e fiestanan di mundu? Ki mishi bo ke paganonan, ke bofonadónan? Ki mishi bo ku nan? Ke mishi bo ku un pia den e mundu, un pia den e shelu? Bo no sa ku amistat ku mundu ta enemistat ku Dios? Bo no por namorá mi si bo no ta santu. Ami ta santu. Dios ta bisa, ta papiando duru awe. Ta papia na su namorada, na su esposa, na su iglesia, na su kurpa. Ka dobla bo rudia. Bisa bo mannan slap. Bisa bo mannan pa nan bira santu, mannan santu. Ki basi ku bo mannan? Lag'e laba bo mannan. Nai Elohim Sebaot. Aleluya. Adonai Elohim Sebaot. Esei ta mi nombernan santu, poderoso ta mi nombernan. Santo. Santo, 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 Santo e ta. E ta buscando su santunan. Apartá i skohí. Apartá. E Dios di poder riba e shelunan. Bou di e shelunan, den e tera, den e awanan, bou di e awanan. Ta mi ta esun k'atras, solo, luna, streanan, e planetanan ta ami a traha nan, e mundu ta mi a traha i ta mi stima e mundu. Santo Rabacayo! Te venir e ta bin, e ta bin, e ta bin. Fue Quienes. Oh, santo bin ku bo ejército di angelnan. Oh, Yahweh. Santo, kadosh, kadosh, kadosh. Respetá, respetá e Dios santu aki. Respetá bo kurpa, bisti desente. Hasi mi mandamentunan. Ta mi te toro, ta mi te kuater seres bibientenan, e bintikuater ansianonan ta pone nan korona bou. Adonai Elohim Sebaot, e Señor di ehérsitonan ta mi nòmber, Yehova Sabaot. Grita, Señor, subi bo cabai, e cabai blanco, e barba blanco, e webanan di candela. Ta mi tine, Yeshua ta bisa, aleluya, mi ta bin ke spita. Hey, m'a prepara mi hacha caba. E ta n'e palu cu no duna fruta, mi ta kap. Esnan cu no ta duna fruta, mi ta kap tira nan den candela. Oh, Santa Rabacaya! Hey! Ta mi ta Elohim, ta mi ta esun cu ta bin, e Mesias, Yeshua Mashiach. Hey! Ken es? Ken fue? Ta mi ta esun ku ta abra lamannan, ta mi ta esun, ta mi ta e porta, ta mi ta e entrada, ta mi ta e salida, ta mi ta guia mi tou. Ken fue? Ken es? No tin niun manera mi, ta mi ta Dios. Ta mi ta libertador, ta mi ta sanador, ta mi ta Immanuel. Esun riba e kabai blanku, ku e spada batayando kontra e demonionan, kontra e prinsipado, e potestatnan. Nan ta un banki pa mi pianan. Aleluya! Oh! E namorado, e esposo, e esposo, e bruidegom buscando su namorada. Hey, ke fue ken es? Akinan tur idolo ta basha bou, tur carni ta kima. Nos ta kima, nos ta haci barbecue de carni. Nos ta hasi barbecue ku e karni, kap e karni, sweep e karni, tir'el den kandela. Amado mio, deklará na bo bruidegom Yeshua ku e ta bo amado. Bagay'é pa hopi tempu ku bo stim'é. Awe ta pará bo dilanti. Stima Yeshua, te tin bida, te tin morto den su man, te ta stima bo. El a stima henter e mundu. El a stima bo den e mundu. Para mi. Aleluya. Te. Y yo te beberé, beberé. Mi ta bebe di bo sanger, papá. Mi ta di bebe di bo amor. Bo awanan di bida. Rey beberé. Aleluya. Aleluya. Yo, Yeshua. Mi dushi, mi ta stima bo, Yeshua. Aleluya. Mi ta namorá ki yo. Esta bo. Amado mío. Amado Jesús. Y yo te amaré. Pensé, ku bo mes palabranan ku bo ta stim'é di bèrdat. Lag'é, lag'é mira, ami no a bisa bo nada, ami stim'é, amado mio, amado Jesús. Aleluya. Y yo te amaré, te amaré. Amado mío, amado Jesús. A ver, papá, ¿dónde cae? Dios di placa te cae. ¡Ay! Dios di carne. ¿Para qué, Señor? Abrazarnos y revelarnos a Abba. Ey, Navidad, tiki miki mi seta yo. Seta, seta nos ta we. Cayente, cayente pa Cristo. Abrazarnos. Ba, bo corazón. Los e corazón di namorá, bo bruidegom, bo esposo, Yeshua. Bo por stima placa y stima Dios. Bo por stima mundo anto stima Dios. Ay! Cadenanan ta kibra we. Revela nos a Abba. Revela nos a Abba. Ate bai a revelacion awe. Ken ta stima bo ku henter su spiritu, alma i kurpa? Yeshua! Bis'é, bis'é! El a muri pa bo. Ta e tin bida, ta e ta Yeshua, basta wou ke mundu aki. Revela nos a Abba. Aleluya! Santo! Ministerio mi ta bendiciona internacional hunto cu nos pastor y profetanan Jackson y Webster. Hey! Conquistando internacionalmente, mustrando e miembronan di e curpa con ta stima Yeshua berdad. Bo tin cu stim'ele, si no bo no por ta den e ministerio aki. E ministerio di amor, e ministerio di amor, stima Yeshua cu henter bo spiritu, alma y curpa y mente. Son del Padre. Ey, no tin nada mas dushi ora bo stima Yeshua. Ay! Bo mester nada, ta Yeshua bo mester. Bo mester di nada, ta Yeshua bo tin mester. Te necesito, Abba, bis'é, te necesito, Abba, mi pan di cada dia, mi bruidegom, mi esposo, ey! Ay! Angelnan ta subi ba, angelnan ta manifestá pa mustra bo kon pa adorá, kon pa liberá, kon pa stima. Te necesito, Abra. Ami a bata bisa bo, tur esnan ku tin mester di liberashon, nada bo no mester, no ta explica nan nada. Mi tin Juan 3:16 pa bo. Necesito tu amor. Bo por duna nada ku bo no tin. Keda ketu den e presencia di Dios. Hey! Necesito tu amor. Mas, mas amor. Mas amor ricibi. Bo papia koe kens henter dia. Papia amor awor. Bruidegom. E bruidegom. E bruid ta buska su bruidegom. Drenta den e fiesta matrimonial ku bo Kristu Hesus. Se lag'e ta fiel. Keda fiel kaminda Bo bira infiel. Bo no por corta oreya mas di Cristo Hesus. Bo por bai cu otro dios. Bo tin cu bai cu bo namorada, bo namorado. Abba Padre. Bo no por corta oreya mas. Bo no por ta infiel mas. Stima Dios cu henter bo spiritu, alma y curason. Bo esposo e ta. Stop di corta su oreya. Abba, te necesito, Abba. Bam, bati, bati e tera. Los for di e carni. Laga bo spiritu los. Stop di brinca cu e espiritu. Nos a hiba bo den un nivel pa baha, pa baha e spiritu di esposo pa bo. Awe bo a konosé e bos di Spiritu Santu, e bos ku ta klama den bo kurason, e bos ku ta bisa bo, Mi stima bo ku henter mi spiritu, alma i kurpa. Hesus ta stima bo, bo no por keda infiel mas. Stop di hasi kosnan ku bo ta hasi tur dia. Drenta, bai na e altar di grasia. Pa bo namorá bo esposo. Bo esposo ta Yeshua. Ya, stima Yeshua bo. Stima Yeshua. Konektá i keda unu ku Jehová, keda unu ku Yeshua. Amèn. E kandela di amor mester lanta bèk, e fieldat mester lanta bèk. E komprondementu ku bo ta kasá ku Yeshua pa asept'Ele. Bo no por bai ku otro ídolo, bo no por hasi bo bo deseonan di bo karni mas. Deseonan di bo boluntat tin ku wòrdu krusifiká pa mañan bo no bini meskos. Kambio, kambio radikal. Mata e karni ei den bo. Si bo ta den un relashon ku bo partner, papia ku bo partner bis'é tende ki Dios ta papia di matrimonio. Bo no ta kasa ku mi, kuminsá ku e bo bòndunan bo bai. Bo kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. Respetá bo kurpa, respetá Spiritu Santu. Respetá Spiritu Santu. Respetá Jehová, respetá Dios. Bo kurpa, bo kurpa ta di bo. Ke a bisa bo ku bo kurpa ta di bo? Bo kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu kaminda Dios tin ku biba aden. Stoma ta pa kuminda, kurpa ta pa Dios. Les'é den e bukinan di Korintio seis. Un Korintionan seis diesnuebe. Enamorado. Bo ta imaginá bo ta e casa anto bo bo esposo ta ku otro muhé, bo esposa ta ku otro hòmber? Ai no, tristu, porkeria kompleto. Dun'e gloria, aleluya, laga bo mannan ador'é. E ministerio mi ta bendiciona e profeta mester a warda diescuater aña riba e pastor. Despues diescuater aña e regalo a yega. Aleluya. Oh, esun cu e candela ta kima nan casa, rumannan, casa, casa. Stima Yeshua, kuminsá liberá di piká. Si bo ta maltratá bo esposo òf esposa, pidi Dios pordon, bisa Dios, Siña mi stima manera bo a stima e iglesia. Si bo no muri na bo mes ainda, muri, muri, bo tin ku muri karni, awe nos ta hiba bo na krus. E boluntat di e karni ta kontra di e spiritu. Hebreonan kuater diesdos. Nan ta bringa ter di e spiritu ku e karni ta bringa, bo mester gan'é, gana bo karni. Gana bo karni, gana bo karni, gana e palabra malunan, gana e deseo malunan, e fòrtinan, desobedensia. Oh, nos ta mará bo desobedensia. Relashon seksual for e matrimonio, nos ta mará bo. Fornikashon, nos ta mará bo. Idolatria, nos ta mará bo. Adulterio, nos ta mará bo. Alkohòl, nos ta mará bo. Droga, nos ta mará bo. Bruheria nos ta mará bo aki riba tera meskos ku bo ta mará den shelu. Awe, awe ta e dia di e bruidegom ku su bruid. Karni no tin poder, karni no tin nada di hasi den nan. Karni ta muri, deseonan di e karni ta muri. Mata ta mata nan awe, mata nan. Nos ta keda den santidat. Santu. Bo no por adorá Dios si bo no ta santu. Ador'é. Mustra e demoñonan ku bo por. Ban. Mustra e demoñonan ku bo por. Bo tin un enfermedat, lanta bo mannan, no wòri. Dios ta bini den milager, e ta hasiendo un milager pa bo. Halsa bo mannan, dobla bo rudianan. E ta bini komo Dios di milager awor aki den bo bida. Lag'é hasi su milagernan. Lag'é ta dòkter. Lag'é ta rei. Lag'é ta Señor. Lag'é ta Maestro. Lag'é ta bo bruidegom. Lag'é. Lag'é. Kadosh. Lag'é ta santu. A lag'é hasi bo santu. Oh, Kadosh, Kadosh. Oh, haciendo su santunan santu, apartando nan. We worship, we worship, we worship e único Dios, esun ku a stima bo ku henter su spiritu, alma i kurpo i mente. Esun di Juan tres dieseis ta stima henter e mundu i e no ke pa ñuente bai pèrdí. Ti God, ministerio mi ta bendishoná internashonal shete kontinente di oost pa west, di nort pa zuid, di shelu pa tera, di tera pa shelu. Oh, de unidat di matrimonio, pastor ku profeta Jansen i Wenster, aleluya! Nos ta los e almanan, los e shelunan, los e kabuyanan, los, los e amor, los e, los pasenshi, los speransa, los altar, los e adoradornan, los e spiritu, los, los. Den shelu i riba tera kosnan grandi ta sosodé. Nos ta los angelnan Michael, Angel, Arkangel Miguel, Arkangel Yarababababa, Rafa, Rafael, Gabriel. Nos ta los ehérsito de angelnan di Jehová, Sabaot, Señor di ehérsitonan ta deklará. E guera no ta kontra kontra E guera no ta kontra mente E guera no ta kontra e Hey, e guera ta kontra e potestat e prinsipadonan di bo karni Den bo karni nos ta drenta Den bo karni nos ta drenta Den bo mente, den bo kurason, den bo spiritu, den bo konsenshi Den bo alma nos ta drenta den e kueba we. E kueba di bo karni, ki ta skonde den? Nos ta bin p'e rei di e karni, e rei di Mamon. Nos ta bin e rei ku yama Diabel. Nos ta bini, nos ta bini, nos ta drenta p'e. Nos ta bini den e reino di skuridat pa los e almanan. Nos, nos, nos ta kue, nos ta kita e botin for di e hòmber fuerte. Duna bèk tur loke ku bo a hòrta, Diabel. Duna shete bia bek. Restitushon, spiritu di restitushon ta drenta ku nos. A kita e botin di homber fuerte. Kita e almanan. Kita e kurason. Ordena bo angelnan, Yahweh. Kita e alma, kita e mente, kita e konsenshi. Kit'e, kit'e, kita e spiritu for di e demonionan. Kit'e, kita e famianan, kita e famianan. Kita brui for di altar di profeta falsu, di apòstel falsu, di doktrinanan falsu. E doktrinanan di prosperidat ta kai. E doktrinanan falsu ta kai, nan ta kai. The spirit is moving, the spirit is moving. Ey, antes e tabata move riba e bin riba e profetanan, awe ta den nos. Esun ku ta biba den nos ta mas fuerte ku esnan kontra nos. Esun ku ta biba den mi, esun ku ta biba den bo. Lamt'é, lamt'é, Leon d'e tribu di Hudá e ta. Kadosh e ta, ador'é. Angelnan ta baha, angelnan ta subi. E provishon, ministrashon ta kuminsá den bo kas, den bo orashon, den bo kas, den bo kas e ta. Hey, e ta sintá riba e stulnan, e ta wardando bo n'e mesa, e ta wardando bo den bo kamber di, den bo kamber e ta. Hey, wak e! Dios omnipotente, Dios omnipresente, omnisiente, e ta, e ta, e ta ei den! E ta den bo rosea, e ta den bo kurason, e ta den bo konsenshi, e ta den bo sanger. E ta den bo deanan, e ta den bo wesunan, e ta den bo mente, e ta den bo wowonan, e ta den bo boka, e ta mas serka di di tur lokual ku bo ta pensa o kere imaginá. Et Adonai Elohim El Shaddai, Emmanuel, Emmanuel, Yeshua HaMashiach, have your way, have your way, Yeshua. Have your way, Adonai, Elohim, El Shaddai, El Roi, El Elyon, El Eloi. Yahweh Setkenu, Yahweh Shamaya, Yahweh, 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 Adon Olam, Yahweh Makadeshke, Yahweh Setkenu, Dios di husticia, aleluya, abogado, intercedor, Emmanuel. We worship you, we adore you, we love you, we praise you. We give you all the honor, all the glory, all the wisdom, all the riches, all the power belong, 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 belongs to you. Adonai, Elohim, El Shaddai, El Elyon, El Elon. Yahweh, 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 we worship you. Adon Olam, Yahweh Sebaot, El León, El León, we worship. Resurrection power, arise. Arise, O Lord. Arise and let your enemies be scattered. Scatter them. Scatter your enemies. Scatter them. Scatter them. Arise, O Lord. Arise, Almighty. All power, all knowing. Arise, arise, arise. We worship you. El león de tribu de Judá. Yahweh, Yahweh, Yeshua, Yeshua HaMashiach, Yeshua HaMashiach, Yeshua, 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 HaMashiach, Yeshua, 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 Emmanuel, Adonai, arise, O Lord. We worship you, the living God, the living water, the daily bread. We worship you, the anointed one. Oh, e ungi, e Príncipe di Paz, nos ta adora, Sar Shalom, Yahweh Shalom, Yahweh Mashiach, Emmanuel, Makadesh, Adonai. We worship. Oh, temble tera, Señor, sacudí, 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 boyuna un biamas. Sa di bo Mario, laga nos te tabernáculo. Adorabo. Ador'é. Ador'é, siña adorá Dios. Siña ador'é. Siña ador'é i alab'é pasobra e yama bo namorada, bo esposo. Pa casa kuné, dia ba bautisá. Sandra, ba bautisá kuné. Mística, ba bautisá kuné. Isaira, ba bautisá kuné. Den ministerio aki, ba bautisá ku bo esposo, esun ku ta stima bo, esun ku ta den e ministerio aki, ta esun ku a bai i a bin i ta ministrá. Esun ku nos ta stima. Went'é nos spiritu, alma i kurpa. Ma bo Dios, sera bo wowonan alab'é. Stima Dios. E ta sana bo enferme, e ta sanador, e ta redentor, e ta tur kos. Mila pers, bo t'ei! Mila Persa hay un bon liberashon. Bis'é un bia mas, Saserdote, bo t'ei! Randall! Oh! Kalin Torres! Mi hermananan, Kalin Torres, Sandra Damas, Janet, Ludmila, Mila Pers, mi dushinan, mi pastor, mi kasá Elton Jansen, dushi yu, unidat di matrimonio. Ey, ministerio aki ta bendishoná di bèrdat. Nos ta e pastor ku profetanan ta bringa p'e almanan pa Dios. Henter bida e ta fiel. Aunke nos pasa den bañonan di morto, aunke nos a drenta prison, aunke droga kere basha nos abou, alkohòl, bruheria, nan por a purba tur kos, pero Dios ta fiel. Hey! Oke hombernan a maltratá nos, muhénan a maltratá nos, ken kiko ku nan a purba? Bo tabata fiel fe den barika di mi mama, aleluya! Pai, deklar'é kalimba por Randolph, deklar'é, deklar'é, Habre shelunan den bo siudat, den bo stat. Habre shelunan riba Hulanda, riba Kòrsou i Melda. Famia Sofia, habre shelunan, habre shelunan rumannan. Dios ta, Dios ta traha ku bo, e ta yuda bo. Bo no ta bo so. Mi de candela, oh santo Dios, e candela cu ta kime, en ta mata tampoco. Cu mi, mi unico amor, Janet, bo ta mi abatata, declaré, declaré, y mi amigo fiel. Ey, no conta niun hende bo historia, bo secreto, Bai ku bo sekreto na e Abba Tata. Konta Yeshua tur kos, e ta bo esposo. Siña di mi. Ta fiel henter mi bida. Hey, henter bo bida e ta fiel yu. Ai, bon pa mi tur ora. Bai, bintikuater shete. Shete bia shete, setenta bia shete, bo ta fiel pasobra bo ta pordona mi. Lo mi canta deodadi Señor danki pa mi bida y di mi yunan nietanan esey ta Kalin Torres, Rendon Senchi di Ludmila Pers Dios bendiciona bo ricamente meinta aki. Haleluya! Esei ta e saserdote ku e profetanan den unidat riba YouTube, riba Facebook, den shelu i riba tera. Nos ta uní. Kaminda tin dos òf mas, ei Dios ta! Lo mi kanta de Dadi Elohim. E kachunan ta sali awe, e shofar ta sali pa bo fabor. Ora e enemigu, ora! Ora e demoñonan ku e kachunan di Yehova Dios, e toro, e toro ta saka su kachunan, bora e demoñonan, bora maldat, bora nan, basha demoñonan, bora nos ta bai den toro, nos ta bai komo agilanan, span bolanan, bula rumannan. Oh, e leon! E leon ta ku nos, e leon di e tribu di Hudá. Nos ta den e tribu di Hudá, den e kurpa di Yeshua. Ku mi bida pa Ey! Ban, wowonan skerpi, nos ta mira, nos ta mira e enemigunan djaleu. E wowonan di, e wowonan ta habri, wowonan ta mira, e wowonan, e wowonan, e wowonan a habri, e siegunan ta mira. Ku. E siegunan ta mira, e lamnan kana nan ta mira, o si nan ta bula manera binawe. E aguilanan ta span nan alanan, bula riba problema, bula riba e tormenta, pasa den e storm, pasa den e orkan, pasa, pasa den e awanan. Pasa den e kandela, e kandela lo no kima bo, e awanan lo no hoga bo. Ey, ta Dios ta biba ku bo. E promesa ta papiando na bo fabor awe. Lo bo tin éksito. Nada lo por para bo dilanti, pasobra ami ta bai ku bo. Ami ta ku bo. Esun ku ta ku bo yama Imanuel, Dios ku bo, Dios ku bo, Dios ku bo. E ta lanta un emblema pa bo. E ta lanta un emblema pa bo. Ora enemigo a lanta un diluvio, awe ta lanta komo águila pa bo. E ta lanta komo leon den tribu di Huda pa bo. E ta lanta, e ta bin, e ta sker, e ta kibra, e ta destruí e plannan di enemigu. E ta kaba ku e maldishon ei pa bo. E ta mustra bo ku e ta Dios. Bo grasia, Señor, bo altar di grasia. Tur ora bai, tur dia bai, nada mi por hasi, solamente bo grasia. Bo grasia ta trapa mi, bo grasia, bo fabor, pasobra bo a stima mi. Bo stima mi ku henter bo spiritu, alma i kurason i mente. Bo a muri pa mi, i ami a muri pa bo. Mi a muri na mi karni. Mi a muri ku Kristu Hesus i mi a lanta ku Kristu Hesus. Aleluya! Mi a muri pa tur piká. Ey, piká, bo no tin nada di hasi kaminda mi ta. Angel di morto, mi ta swipa awe ku e sanger di Kristu Hesus. Sanger di Hesus ta papia na mi fabor. Ministerio mi ta bendishoná internashonal. Sanger di Hesus ta papia pa bo. E sanger di Hesus, e sanger di e Lamchi ku ta kita tur piká. Tur piká, tur piká, no un, no dos, pero tur piká. Tur piká mi ta vense, mi ta e triunfador, mi ta e vensedor i mi ta hasi bo mas ku vensedor. Ministerio mi ta bendishoná internashonal. Sigui! Pasobra esun ku ta ku bo yama Imanuel, e grasia di Dios. Risibí grasia, risibí, risibí. Risibí, risibí, risibí grasia, risibí grasia, risibí, risibí hustisia, risibí spiritu di amor, spiritu di bèrdat, spiritu di Dios, e spiritu di amor, e amor, e amor, e amor di Dios ta persiguí bo, e amor di Dios ta agape, infinito. Incondicional, ey aki tin condicion, bin mane bo ta, paso mi ta cambia bo ser na manera mi ta, Yeshua ta bisa, tur cos ta den bo man, aleluya, santo rabacaya, su gracia ta su amor, aleluya, Rubina Pers, bo ta ey? Ey! Mila, Dordrecht, nos ta pone bo na kandela, we! Ah, tur rudia ta dobla, Kenneth Mackay na rudia, Rudmila Pers na rudia, Sandra Damas na rudia, tur hende den Ayanana na Dordrecht, Enschede, Randolph Senchi na rudia, Purmerend. Kalin Torres, na rudia, Bonicia Rijken, na rudia, na rudia, na rudia, famia Wenster, Faria, Torres, na rudia, Jansen, na rudia, Jan, Mila Pers, um, Janet Martin, Spijkenisse, Rotterdam, na rudia, Delft, Jansen, Wenster, na rudia, na rudia, na rudia, na rudia, na rudia. Na rudia nos ta bai, pa Dios crece. Medani, Bernadina, aya na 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 Den Helder, nos ta pone nan. Hey! Oh! Rotterdam, nos ta bin, nos ta bin, nos ta bin. Hey! Famia Eugene Jansen, Monica Rodriguez, nos ta bin, nos ta bin. Maudien, Tur, Hey! Jerry Mendelsohn, Sanalu Mendelsohn, Vector Youtren, Ministerio Mi Ta Bendiciona, Edsalin Chahu, nos ta bin, nos ta bin, Iwan Casta, nos ta bin, nos ta bin, nos ta bin, nos ta drenta, nos ta establece e reino di Dios, e reino di Dios, e reino di gracia, e reino di husticia, ricibi bo yabinan di husticia, cana den e yabinan den e ministerio di husticia. Risibí e yabinan pa bo por sera i pa bo por habri. Habri e shelunan i sera e fiernu ku e demonionan aden. A los bo famia, Dulce Jahun. Los bo famianan, famia Wahoo, Francisco, Martin, Wenster, Tevreden, Den Haag, Hulanda, Kòrsou, Sofia, Nar. Tur tin ku bai rudia plat plat nos ta pone nan wout plat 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 tur hende ta bai kuiman plat plat bon por para dilanti di e Dios di e ministerio aki plat plat bo ta bai plat plat nos ta pone tur plat plat Yahweh plat plat. Den nomber di Yeshua HaMashiach. Oh, si Señor, nos a drenta den nos nuebor, nos ta baha poco poco pa nos entrega e cuminsamentu y tambe e cabamentu na Dios Tata Todopoderoso. Amen. Tata, nos ta alaba bo y glorifica bo. Nos ta yama bo danki pa e dia aki. Danki, Señor. Danki ku bo a kuminsá i tambe ku bo ta kaba ku nos. Nos a habri un portada spiritual i nos a sera e portada tambe huntu den e nòmber di Yeshua Mashiach. Nos ta yama Dios danki pa e dia aki ku e por a usa nos komo kanalnan, komo portanan, evangelista, siñadónan, saserdote, apòstel, pastornan, profetanan, tur ta pa su onra i gloria. Nada di nos mes, Tata, den e nòmber di Yeshua Mashiach, konforme bo boluntat, i ta sea e dia aki ku nos a kuminsá i ku nos a kaba huntu den bo spiritu i den bo bèrdat, pa hasi no nos boluntat, solamente bo boluntat, pasobra ta bo boluntat ta konta, no boluntat di karni, Señor. Mi ta laga bosnan den e bendishon saserdotal den Numbernan seis, bintidos te ku bintishete. E ora ei Señor a papia ku Moises, bisando, Papia ku Aaron i ku su yu hòmbernan, bisando, Asina boso mester bendishoná e yunan di Israel. E yunan di Israel ta nos. No lubidá, Israel ta nos. Boso mester bisa nan, Ku Señor bendishoná bo i warda bo, ku Señor hasi su kara resplandesé riba bo i tene miserikordia di bo. Ku Señor halsa su kara riba bo i duna bo pas, duna bo shalom den e temporada aki, den e dia aki, den tur lokual ku bo ta hasiendo, hasiele ku Dios, hasiele ku Yeshua, bo esposo. Ha? E no ta muhé, no ta hòmber, e ta un esposo. Amen, e spiritu i bèrdat. Pa bo kasa ku bo bruidegom, namor'é den fieldat, den amor, pasobra no tin niun otro amor ku a bai na krus pa bo ni ku pa mi. Nan por papia hopi kos ku nan boka, pero niun hende mi no a mira bai na krus pa mi. Ta p'esei mi rudianan sa pa ken nan ta dobla. Amen, i ken mi man ta halsa pa adorá. Amen. Den nomber di Yeshua HaMashiach. Ricibi e paz, ricibi e shalom den mañan cu Dios su poder. Den e nomber di Yeshua. Amen. Bye bye. Tabata un placer.